Les voy a hacer un video corto de mi troca. Es una Dodge Ram 2500 5.9. Andaba haciendo un ruido en el motor y pensé que era algo del motor. Antes que sea algo del motor o pienses que se oiga un ruido, chequeale que de repente la mía no se va. Hay muchas cosas que puede hacer, pero la mía estaba mirando el zumbido. Yo pensé que era el motor, pero miren, ahorita lo van a ver. Es la bomba del agua la que está, y no está tirando agua, era la que estaba haciendo el zumbido que ya no servía. Mira. Y alguien que me preguntó de una troca, una Dodge. Ahí un amigo que me preguntó, me estaba comentando que su troca se le aceleraba. Ahorita le voy a enseñar esta. Esta fue la que había arreglado. La había arreglado. Y el motor se aceleraba. Se aceleraba sola. Se arrancaba sola y se aceleraba. Esta troca. Y esa troca nomás, el problema que tenía era el vacuum. No sé cómo se llama. Deja eso, ahí. Ahí se lo tengo a mostrar aquí, mira, vamos a ver. Este no lleva la ciencia de quitar, nomás lo jalas para arriba y le quitas estas dos pipitas. Ahí, va ahí, conectado. Ese fue el que a mí me hacía que se aceleraba. Fue lo único que le cambié, no le cambié nada más, ningún sensor. Eso era lo que lo tenía descompuesto. Y pues ahí está la poderosa esta. Ahorita le vamos a cambiar la bomba. La bomba que tiene, ¿cómo se llama? Fregada, y se dio un zumbido en el motor. Y pensé que era el motor que ya me estaba fallando. Pero ahorita lo vamos a ver. Ahí está la bebé. Ahí está la bebé. Ahorita la vamos a jalar. Ya trae sus millajes. Trae 200,000. La mandé tapizar a la bebé. Yo pensé que era el motor y le quité la banda. Le quité la banda y era lo que tenía, que a la bomba del agua no servía. Así que antes de que le quieran, ¿cómo se llama? Piensen que es un ruido del motor, primero quiten la banda y échenla a jalar. Ahí va a marcar si es ¿cómo se llama? El motor. O por el ruido del motor. Primero chequen las poleas. En vez nomás son las poleas. Saludos y sigan suscribiéndose ahí para seguir sumándole.